Mung bai chung kauthai thai ni salai nai. Hing khe takhu buskang ha barao le nang ro para rao le bre. Bari khakchang ha media takhu rao no ro phai ye, chung bai malai phai ye. Bo para ni somosto tini yo nangmo rao no kaukma salai nai bo panda wo bari phai kaham yaphai ou. Hing khe joto bo para ni takhu rao no tini yo chung loklai mai sing tuimai ya. Are ong pho aini bektigoto wo ang samchumo le bo ma se. Mami si hing khe je sorkar pho phai thou, vote skang skang wo le chung joto ni buskang wo phai phai ye, akhe ri nai, akhe ri nai, akhe ri nai hing ye samo, promise khemo. Montri Santona Chakma le ro para le uaisuh de phai? Montri Santona Chakma pho no phai ou, phai ya kau ya. Are ong pho je election skang wo se phai ou. Taoh le bo ADC ni MDC vote baoh ye, brao to MLA si minister. Abo taoh jora le ro le nuhsao ya khou, khna brao MLA vote buskang wo le phai nai. Abo le sure, 100% sure. Nrao para wo le bisi ba tui party no support khlai tong nini mote wo? Taoh ni jora le bo chini Uttarlajuri BC yo le prai Maharaja ni loge no bang. Acha, BJP pho development khe ou hing ye sapai tong ou, tui kroi tui ri ha, lama kroi lama ri ha. Hing khe current kroi current ri ha, nouh kroi nouh ri ha hing ye sa ye tong ou BJP rao. Hing khe nini mote le brekhe ma tong, nrao asuh BJP rao asuh development khe tong pho, nrao le kma panda wo Tipra Motha vote ri nai phi? Acha, taoh sisa kau sa ma tang khe sa nai. Mami sing khe chung bo chini Uttarlajuri BC yo ajang Nobojoi, Nobojoi alada tong ou do. Bo khe 3 number ward bai 4 number ward. Bo 3 number ward khe Bikramjoi para, 4 number ward khe Longkador. Hing khe bo Bikramjoi yo pho se para khongnoi se chung. Tuisa ni jana jana taoh bo chung bahchamo ni o jang klau bai khe Bikramjoi. Bo para ni mung pho Bikramjoi ni mung no ong ye tong ou. Himba are ong pho chung brao bai lai lai solai nai ong ha sing khe, taoh chini baoh panda wo yakhrai mungha pho kroi. Yakhrai pho kroi, akhe plus chung hing ye thanai maha chouh se mai nai. Watoi lu ro le abo harong di hing thanai se maha pho chini baoh ye sujug subida kroi. Hing khe nai di bo, je party ni dei phone thou, development khe mi khe mi hingmo rao le, chung nai ye nai ha sing khe chung para khor ni brouh se si nai, tre being je khe sa ye tong pho. Mami khe chung ang le aini para khor ni ongmo dei yo, bektigoto wo chini para wo le chung mungsa pho develop mo khe le chung aini mote le ma tong ya khou. Mami sing khe chung bo 6-7 bosor skang wo supply keha mailai ou do. Supply keha mailaimo wo abo kuno nuhnaima bebosta khe ye jat ong ya. Nuhnaima subida ong ya. Tui se tui kumai ni rao ou. Ma mklai abo khe mla. Samai ya, hamsi ni bepar rao no le chung nije pho no sasaoh paimai ya. Are ong pho tui ku khe, bsaoh se bara sumui bau. Tini tuh thaiha tui ya chaoh tong pho, abo tuh se chaoh kho ye somkhoh thong. Bara se hing khe numai ya. Hing khe taoh bo Bikramjoi yo prai 80-90 poribar kau, boro para wo sroh. Hing khe taoh Bikramjoi para ni bsa tui nung tongmo le, o jang para bai ching khaoh bai khua keha tong ou. Aboro se sara para khor ni brouhma nunglai ou. Taoh wo, taklai yo le watoi phai mi sisa le, watoi sa skang do mi chung taklai yo lasa crisis ong ya, skang skang pho le tui ni baoh panda wo chung bera khe ye kosto ong ou. Are ong pho taklai yo le watoi sa dom de hing nai, asuh so le hausi lai ya ong ha. Are ong pho bisi ba chung watoi tui rao no se yachaoh ye ma nungmo rao pho bang ou na koi. Hing khe bo watoi tui no bodei khe yachaoh ye nungpai ma tong khe biaram kma abo dei ma rao le phai de phai? Biaram pho no phai nai, are ong pho no chung le bises khe ye chung. Taoh jora le biaram nai kroi kho de? Emne lumsa to bo to tongnai, are ong pho o dera thongtha khe ongnaima so le kroi le kroi. Mami khe chung le bodei ma wo se chung ake chini yo je sorkar phai pho practice ongsa phaimo dei khe ong thanng bo se. Hing khe taklai yo bsa rao pai ye, bsa rao pai ye sorkar khamai thanng ou, sorkar khamai nai de Tipra Motha? BJP to sa tong ou brang se sorkar khanai taoh taklai le. Hing khe Tipra Motha rao je betha corruption khe ha, taklai le BJP se khe nai hing khe nini mote le kma BJP de phai thanng ou na Tipra Motha de phai thanng ou? Taoh wo aini mote le Tipra Motha phai nai, brao corruption khe mi kma mi hingmo rao le, bo le brao ni mkhu bai chung brao sa ye tong ou, chung para khor ni se public rao le spo khe spo khe ya chung nai ye nuh ye si ye tong ou. Acha, haksa, hing khe jang tre keha songlai phi nai chung, nung sa phaira di, ang khau, aini loge jang sa phaira di. Boro keha water supply point, tui pipe o, nung sa, boro phaira di. O jang bai cha do, o jang bai cha do. Hing khe bo tui supply le taoh je keha sa thanngmo, aboro ni ching yo phaimo de na tre juda de bo le? Aro chini yo line le ri le ri yamo no himba are pho, line ri ya pho brao je DWS brao asuh bo no care khe ya na. Abo se taoh pho, nrao pho nai khe nuh ou. Bo pipe so? Pipe brekhe ong tong. Hing khe bo le boro chini yo connect khe ye, o jang lama tma de klái na, jat khe ya khon de klái. Khe le khe ha ri pho, khe ya pho khe bo le. Acha, ro ni minister le sbo, bo area ni minister? Bo area ni minister khe chini Santona Chakma. Santona Chakma. Acha, hing khe taklai yo thangha khe de Tipra Motha wo paithao ong na kma brekhe? 100% pai nai Tripura Motha no. BJP to sa tong, Tipra Motha wo thangha kroi bo no tini Tipra Motha ni candidate ong ye tongnai, lai thanng no pai tongnai rao BJP wo repai ma thanng. Tini Paritosh Debbarma song dei ma leader rao BJP repai ma thanng. Nung le kma sanai abo no tui la? Abo no tui yo to, mane bo to keha, mane political platform ba bo le je gothe yang khe je khe no re thanng nai abo le. Keha brouh kaham no pho hamya khe dusai pho re thanng nai abo le. Hing khe tre tha samo tongphi ou, BJP rao deing yo chung khnamo na. Jara Tipra Motha wo tang tongnai rao khe kaham, Tipra Motha tang ya mani BJP re phai khe Tipra Motha rao hamya salai ou. Mo le, abo le brekhe ma system wo mchi nung le? Na politics ni bason de na brekhe abo no sa? Abo to politics ni bason de yo, mane je politics keha nini, for example, nini CPM pho, nini BJP no pho hamya sao, BJP rao pho no CPM no hamya sao, bo to mane keha rajniti ni keha ma tang. Acha, hing khe oro para wo le, taoh wo jora le, taklai ni election to bang jora kroi ba, taoh wo jora le keha suh de candidate no phai ye, chung no vote ri di, nang bo ya khe nai hing ye saphainai rao de tong? Taoh wo jora le phai ya kho chini bo 2 nong Masmara ni khlai yo phainai hing sao, bo chini Nobodoi para party office. Acha, acha. Hing khe boro para wo bsa voter rao kano? Boro bo Sarautola Jirigao so bani na bo para wo. Bo para wo? Bo para wo prai mane 200 above tong. 200 above rao nai. Hing khe nani polling station pura aro le bsa rao ka voter? Chini polling station khe 900 kasa kasi ong nai. 867 rao ka. Asuh ni bsing yo ordek ordek de ong no na bausa khali khe de mai khaoh no nrao? Mane 100% no 70% le chung mai nai asa khe. Acha. Bausa so le khali ong ya na? Mami khe koi ro pho sudu tre, mane tribal, non tribal keha mix keha gausa ba. Acha. Ro gausa ba bsa khan ward ka? Ro gausa ba khe chaita ward ka o. Chaita ward. Chaita ward bsing yo bsa khan ward le Tipra Motha majority tong? Boro chini 3 number ward no bono Tipra Motha re pura 100 to 100 majority ong tong. Acha, acha, khaksa ha, sa ye khnarimo ni bo panda wo, bodei khe se bo Nobojoi para Bikramjoi yo ni, bodei khe se ground report chole ye tong ou, hing khe chung bodei khe no tre tre zaga pho chung thanng ye songlai nai, hing khe song khnalai nai, hing khe bodei khe se chung nang buskang wo election ni je ground report nang buskang wo tuibi ye phai nai. Abo panda wo joto nai tongnai rao no khakchang phi ou.